Cornelius Van Der Merwe usebenze kule ofisi yomkhuseli woluntu ukusukela ngo-1997. Uye wabuzwa ngengxelo yale ofisi eyayalela ukuba kutshintshwe indlela ibhanki enguvimba esebenza ngayo. Van Der Merwe uthi wavakalisa inkxalabo ngesi sigqibo kodwa zange amanyelwe ngumkhwebane. Everybody was up in arms, the media, about the nature of the public protector's remedial action, the fact that she was instructing now amendments to the constitution, and it had an impact on the economy as a whole. Van Der Merwe uphinde wanika ubungqina ngenzame zale ofisi zokusebenzisana namagqwetha e-EFF. In your view, is it appropriate for the public protector's office to have alliances? No, the risk is that it would compromise the impartiality and independence of the public protector, because you would never know when any of these alliances would have to be either the subject or the beneficiary of a complaint. Van Der Merwe uphinde wanika ubungqina ngesigqibo sikaMkhwebane sokuqesha iingcaphephe zonxibelelwano ukuze zimkhusele kubantu abamgxekayo. Uye waphinda wavakalisa ukuba akanalwazi lweenzame zokunika uMkhwebane ityhefu kwaye negosa lakhe lokhuseleko emva kokuba wasungula uphando lakwa-SARS. Bulelani Philip, SABC News ePalamente.